Hello, good morning, family members, apna sob ke aro welcome kuri ase. Aji buju la khobor tu le janai di ase. Bola ase India aro China disengagement wala tu Eastern Ladakh te pra etu nijor nijor laga army khan tu le nijor nijor jaga te lua tu bishi bhal pra area jai ase. PP-17A na hole Gogra post kuna Eastern Ladakh te thakia tate pra bi nijor nijor la sipai tu le nijor nijor jaga te loi loise eneka hoi ase. Etu le 4th aro 5th of August te kotha kura la hisab te disengagement tu hoi ase eneka hoi ase. Aro jakali Friday te Himachal Pradesh laga National Highway 707 Sirmaur district under te ekta bus tu le cliff yani etu rangkhang te giri bole thakise, hoile bi apna picture te bi dikhi bole pari ase. Nai giri kena etu kiba khuri kiba ekta pra tu le eneka stop kuri na thakise. To tate 22 manu bohi thakise eneka ase, hoile bi ekjon bi namori kena 22 pra bi bachai loise eneka koi ase. US laga President Joe Biden pra Hong Kong te jhamela olai ja piche te Hong Kong laga residents khan tu le kun khan America te thaki ase 18 months karne tanke safe place tu le di ase. Poila pra bishi jhamela hoina ahi ase, tate bi etu pro democracy khan koa nishina China khan pra tu le pura under control takhan supreme power nishina chule, etu karne etu pro democracy khan protest kuria activist khan journalist khan pra kotha khan tu morai di ase, etu khan ke dabai di ase. Tate jhamela hoi ja piche te US khan pra takhan bohi bole nimite ek saal adha nishina tu le safe place di ase. Uttar Pradesh laga ekjon 14 year old maiki tu le school laga principal pra etu school fee nadia nimite tai ke bishi sorom khila laga bishi eneka koa karne tai nijor ekla murishe eneka koi ase. Police khan pra koa ase ki postmortem tu le pathai kena ase, exactly tai poison khai kena murishe na tai nijor ekla murishe etia jani bole na pari kena ase eneka koi ase. Yate moi kobole mon ja tu school khan pra hoile bi principal khan pra hoile bi nadia khan ke hoile bi ekta rules laga hisab te mangi bole bishi zarurat ase. Students khan pra hoile bi eneka bishi load bi nalobo lage, apni hi nahoi koa nishina fee dira bole napare manu khan apna class te bi bishi manu thakibo. Tate pra moikhan nijor ekla eneka lobole kam nai. Option bishi ase, apni government school te bi jaina puri bole paribo. Etu karne kitia bi eneka negative te pra nalobo lage. Ki ki life te log paile bi kotha apni ke bi janai di ase. Moikhan sob manu pra Myanmar laga situation tu le jane ase, hoile bi etu sat sat aro corona bemar bi Myanmar te aro etia hi takhan tu le bishi phelai na ala tu dikhi ase. Etu karne UN World Food Program khan pra Friday din te koi ase ki takhan tu le $86 million yani India laga 637 crore poisa tu le lagi ase ena koa ase. Etu Myanmar te bhuk lagi khan ke khilabole modot kuribole karne. Tahan pra koa ase ki Myanmar te bhuk lage la tu le bishi jaldi jaldi spread hoina jai ase ena koa ase. Aji 10 jon manu hoile kali 20 jon, 100 eneka hoina jai ase ena koa ase. 63 lakh people etu Myanmar te aha 6 moina te pra 63 lakh manu tu le bishi bhuk pra dukh pabole tu tahan dikhibole pari ase eneka koi ase. US laga news media company CNN apna sob manu pra huni thakibo, jani thakibo. Tahan pra tu le, tahan laga employees khan, tahan logote kam kura manu, tinjon manu, corona la vaccine namare karne phelai dishe, nam phelai dishe ena koa ase. Aro corona vaccine mare laga proof tu le dikhabole la tu normal ekta hoi jabole ase, tahan karne tu eneka koi ase. Aro jakali Friday din te Taliban khan pra Director of Afghanistan's Government Information Media Center, Dawa Khan Menapal ke morai dishe. Etu tu le special attack te morai dishe koina etu Taliban laga spokesman pra koi ase. Etu tu le Taliban khan pra ja hafta, ja 2 hafta te etu Afghanistan khan pra bishi air strike khan kuri ase. Akash te pra bomb khan bishi phelai di ase. Taliban ke attack kuri ase. Etu karne tahan pra Afghanistan laga administration officials khan morai dibo ena koa piche te etu ke morai dishe eneka koi ase. Aro Union Minister of Health Mansukh Mandaviya pra jakali Friday din te Lok Sabha logote inform kurina koi ase ki Kerala te 65 Zika virus tu le till 2nd of August hisab te dhuribole parishe eneka koi ase. Etu tu le mochor pra kamure laga bemar tu koi ase. Aro Mizoram laga Chief Secretary pra koi ase ki Assam khan pra tu le Mizoram te ja laga gari rasta tu le khuli dia laga bawajud saman bukia laga gari hobi, nahoile manu boa laga passenger laga gari hobi, ekta bi nahi kena ase, Mizoram te nahi kena ase eneka koi ase. Mizoram te tu le etu gari naja karne, saman naja karne tahan bishi dukh pai ase eneka moikhan khobor tu le huni thakishe. Tahan pra tu koa nai hoile bi eneka moikhan khobor tu huni ase. Aro tai pra koa ase ki Assam laga government khan logote bi etu la opor te tahan kotha kuri thaki ase eneka koi ase. Gujarat laga CM Vijay Rupani pra claim kuri ase ki India te unemployment aro corruption hua laga tu hoile manu khan job loss hoi ja laga, nokri nathakina dukh pa, aro corruption hua la tu hoile Congress khan laga galti ase eneka koi ase. Tahan pra policy aro intention eku nathakina aha karne etia dukh pai ase eneka koi ase. Tai pra koi ase ki Gujarat te khali 5 sal ekla te pra bi 2 lakh manu government job paise eneka koi ase. Well, yate kun nimite ase, kun pra ki ase, etu tu apni khan pra judge kuri bole bi tahan pra ki claim kuri ase etu koi di ase. All India Muslim Personal Law Board khan pra Thursday din te koi ase ki etu Muslim maiki khan aro non-Muslim tai khan shadi kura tu hoile bishi unfortunate ase, kile mane etu illegal mani ja karne eneka koi ase. Aro bishi Muslim maiki tu hoile non-Muslim maiki logote log paina kunba tu hoile muria bi muria aro bishi dukh tu pai eneka koi ase. Rajasthan laga government khan pra tu hoile ekta bishi bhal kam kura la dikhibole pari ase, aro alag states khan logote bi etu suku khuli dia laga ekta ase. Tahan pra tu hoile ekta Vocational Training for Life with Dignity koina scheme launch kurise eneka koi ase. Etu laga under te pra 60 beggars khan logote tu hoile etu nokri bi 1 saal training dia piche te etu laga scheme under te pra bhikhari khan logote job bi 60 manu ke dishe eneka koi ase. Manu khan tu hoile bhikhari khan nimite bi bhabi ase, kina kurina etu employ kuri dibo. Hoile bi moikhan Nagaland te tu hoile eneka la kotha moikhan nahune aro bishi unemployed youths khan tu thakia moikhan dikhibole pari ase. Aro Mizoram laga Chief Minister Zoramthanga pra tu hoile ekjon Mizoram laga maiki Lalremsiami koina, tai tu hoile etu bar Tokyo Olympic te hockey te jai kena khelise. Takhan halaki hara tu haraise hoile bi etu bar tu hoile maiki khan pra jana Tokyo te bishi bhal kam kurila India pura pra etu khushi pai ase. Aro tai tu hoile Mizoram te pra first maiki ase eneka ase, 21 year old ase tai tu. Etu karne tai ke 25 lakh cash poisa dibole ase, aro ghor bana laga mati bi dibole ase, aro government job bi dibole ase eneka announce kuri di ase. Indian Army khan pra tu hoile etu jakali Jammu and Kashmir te pra suspect kuri ase, etu Pakistan laga drone te pra ase koina etu bunduk khan aro pistol khan, etu bomb khan tu hoile akas te pra girai dia laga recovered kurise eneka koi ase. Etia moi apni ke Tokyo Olympic laga status tu hoile janai di ase, kuntu kuntu country age jai ase aro medal kiman kiman pai na ase etu laga koi di ase. First te tu hoile China hi ase, 36 gold medals paise, 26 silver medals paise aro 17 bronze medals paise. Second te ase United States, 31 gold medals paise, 36 silver medals paise aro 31 bronze medals paise. Third te ase Japan, 24 gold medals paise, 11 silver medals paise aro 16 bronze medals paise. Fourth te ase Great Britain, 18 gold medals paise, 20 silver medals paise aro 20 bronze medals paise. India tu hoile duita silver medals paise aro tinta bronze medals paise, sob milai na panchta medals paise. Yate kunba manu bishi confuse khai thake, US aro China tai jun tu hoile number te medal pa laga sobse highest number tu hoile US ase. Hoile bi number one te tu China ahi ase, kile mane gold medals tu hoile tai khan hi bishi paise. US tu 31 paise aro China tu 36 paise. Etu karne ase koa tu apni ke etu bi janai di ase. Etu tu hoile bishi khobor bhal aro bishi khushi la khobor ase. Kun khan PM Kisan Samman Nidhi Yojana laga beneficiaries ase, apni khan tu hoile 2000, 2000 etu tin bar kuri kena ek saal te 6000 pala tu hoile 9th of August yani Monday din te apni la account te dhali dibole ase. Report hisab te koi ase ki 50 lakh farmers khan nishina, ene 50 lakh farmers khan, kheti kam kura manu khan laga account te tu hoile poisa dhali dibole napari kena ase, eneka government khan pra koi ase. Tahan pra koa ase etu tu hoile apni la naam mistake hua karne, nahole kiba alag apni la details mistake hua karne tahan pra apni la account te dhali dibole napari kena ase, eneka koi ase. Etu karne kunba manu eneka apni bi register tu kurishe, reject bi kura nai, poisa bi nahe koishe koile, apni PM Kisan laga official website thaki ase, pmkisan.gov.in te jabi. Apni pra najanibo baba moikhan tu definitely kunba jana manu ke koi dibi, nahole bacha khan ke kobi, aro tahan pra moi pra screenshot te bi dikhai ase, aro moi ki koi ase etu follow kuribo dibi. Tate etu la website, official website te jaishe koile Farmers Corner koina pabo, website khula piche te. Tate beneficiary list koina thakibo. Tate click kurishe koile page khulibo. Aro utu laga page te tu hoile district, sub district, nahole bosti laga hisab te pra detail pabo. To apni laga district choose kuribi, apni laga bosti choose kuribi, list tate thaki ase. Tate pra get report koina click kurishe koile, tate apni la naam mistake hoishe na, apni la account detail mistake hoishe na, kile apni logote poisa napai, aro kile pending hoina ase, etu la reason bi dikhabo. Etu karne najana manu khan bi, baba ma khan bi, eneka ekbar sai dibi koina, jana manu ke sai dibole, sabole dibi koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro kunba manu confuse hoi thake, ninth installment ase, moikhan tu ekta he installment paise, eneka bhabi thake. Etu tu hoile tahan first shuru kurina kiman bar thali di ase, utu la installment koi ase. Kotha kotha etu PM Kisan la tu hoile 2018 December te pra effective hoina shuru hoina ahishe. To tate pra government khan tu hoile first installment kurina shuru hoina ahishe. To judi apni tu hoile 2019 nahole 2020 te hi thalishe koile, government khan tu hoile already six, seven, eight installment te berai ase. Hoile bi apni tu kuntu sal te join kurishe, tate pra first installment eneka shuru hobo. Last time te moi pra etu la update kura time te bishi manu question hudishe, etu karne moi clarify kuri di ase. Government khan tu hoile eneka 10 ta, 20 ta eneka count kurina hi jabo. Hoile apni tu kuntu sal pra join kurishe, first installment eneka shuru kuribo. Bishi manu confuse kura tu, government tu koi ase eight installment, nine installment, aro moi tu ekta hi paishe, eneka bishi moi ke question hude. Etu karne apni karne tu kuntu sal pra join kurishe, etu pra shuru kuribole ase. Etu karne confuse nakhabi, aro najana manu ke bi etu explain kuri dibole request kuri ase. To aji bujo la khobor tu hoile imane thakishe. Apna video tu khushi paishe aro important lagi ase koile apna friends aro family khan logote bi share kuri dibi. Moi la kam khushi hoile like kuri dibi, aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai junse important news update miss na kurina ase koile karne moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apna nijor nijor kam te janam de bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apna din tu hoile bishi bhal pra spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.